Kuria itu hatta tapasonang ma rohanang pikirata asa tabuka ulauta parminggot tadi bahasan harianon suasana nang namai huton ibadah di harianon melalui live streaming. Mare demaita sian buku di nomor 10 ayat sare dot saat ayat sare ayat 4 dot ayat 5. Mari hite-hite guarni bata ama, doat guarni anak Tuhan Yesus Kristus, doat guari to de berbadia, natu mau palangit doat tanoon, amin. Huda jumi akka si taonon di hasianganon, hirana suara do martibakon hasangapon, si papataron na tu hita sugut, haleluya. Ali Tuhan debata, hodo harawan ni dame dohot holong ni roha. Saya lehon jala pahotma dihami roha si songoni. Ramotim akkana posom maradupon pangasungi ni si bolis. Asa malua na sida sian pengujunan do sian biar ni roha. Hodo toktong hapurusan dohot partana batuan nami. Saya tugu memahami di dalam sidalan nami, alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Tabegima paling ini bata sian poda 20 sia ayat pitu. Halak partigor maniroi perkaro ni halak naparir. Alayang go halak perjahati dan peduli di nasida. Atong rak mangidugu mangita lau mangulahon patik nai. Ali Tuhan di bata saya parugui mahami mangulahon nahom partu patik mi. Amin. Atau polima dusat tanah gudangi dua depan di bata. Ali Tuhan di bata amanami pargugo na suatu dusan para siroha midahami nadangolon narol hami tujulom manopoti usanami nagudangi ibagasan hajahato do hami tubu jaladang adong haporseaon di bagasan rohanami yan. Saluhuk do hami manibil sian akka dalanmu. Matsay gudang do pangalisyon nami di patikmu. Alay ingot mahami ali Tuhan. Ala ni denggan ni basam doot asin ni roham. Sayo nang paingot-ingot akka dosa ni haposon nami. Doot pangalisyon nami. Saya ingot mahami. Obar tu asin ni roham, dohot denggan ni basam, ala ni guarmu, ali Tuhan Yesus, marpangungasi maroham bidosa nami nagudangi. Amin. Tapi gima baga-baga ini bata taringot tu hasani dosa. Sonod do hatani Jehovah, unang humabiar, ayahu do siluluhon ho nunga pola hujo guarmu ahu na punaho hasangapom ma di debata na digijang. Amen. Saluhut dohut tadiko ala Yesus ku hakim dohut ku kasih atam ayu Kristus dibagi
Tabi kema hata ini bata turpak epistel di bahasa mingguan ima antar surat sian Psalmen 24 ayat sada saat rodi pitu tajama marsika soring. Ede sian akka anak ni si Kora pola do langan jala maras rohaku dibaen lungunna diakka alaman ni Jehovah marulupurup do rohaku doho sibuku tu debata namangului. Martua ma akka nama ngingani bagasmu, saihodo pujion nasida sela. Akka nau bolus rura pertangisan ibana do dibahen mualna gabe maruli pasu-pasu. Martua ma akka natumangion hata yang dibata jalan lo peopsa. Amin. Tidak kema hapor siau tai sona hina tidak koni dongat tas hapor siau di sadok portibion ramai tamandok au porsea di bata Jehovah ido ama pergugu na suatu dusan na tu mapalangit do talo au porsea di Yesus Kristus anak di bata Jehovah na sasadai imana tinubuan si Maria na gabe-gabean siato di perbadia na dok suhabuan ido tu hatta na tumau na bernit di panguman ni silatus na may tarpajal di bana di hau penyer silang na tua turung ditanam na manaik ke surga laudu tu siam di bata Jehovah amanai pergugu na suatu dusani di simai bana pemulak suku tu tanoon manguhumi halat na mangulu dot na mate aho persea di tor di perbadia jarong sada hurian na badia huri atau panihala Kristen akan ibadia doh dihasani dosa doh diatai nama dok mulak mengulu so daeng nihal nong mate doh dianguluan na sora sudah amin. Tapi gema di puji-pujian sian ina Kamis juduti kantal de domina.
Tikting HKBP Pasar Minggu Resort Pasar Minggu. Horasma dihita saluhutna amang inang. Tatangyakon ma tikting ni minggutta sadarion. Minggu 10 sia Dung Trinitatis 26 Oktober 2025. Kosong sada. Goar ni minggutta sadarion. Ima Minggu 10 sia Dung Trinitatis. Ha si tolu sadaon ni debata. Topik ni mingguta ima ripas jala hobas tunasa ulaon nadenggan. 02 Padidion Nabadia. Di hari Minggu na naingro 2 November 2025 di parmingguon pukul 10.00 WIB huria patupahon pakkobasion Padidion Nabadia. Domutusi A. Pendaftaran tu kantor sekretariat gereja sahat tu hari Kamis 30 Oktober 2025 pukul 15.00 WIB. Jala asa dibawan ma surat pengantar sian situa wilayah, fotokopi akte nikah, dohot fotokopi akte lahir. B. Konseling orang tua dohot padita di Patupa di hari Jumat 31 Oktober 2025 pukul 10.00 WIB. 03 Pasahat ton ulos tu ruas nama rumur 70 tahun. Di hari Minggu sadarion Minggu 26 Oktober 2025 dung sidung parmingguon pukul 10.00 WIB di Patupa huriat tado ima napasahaton ulos tu akar ruas ni huria nama rumur 70 tahun sian tanggal 1 September sahat tu tanggal 26 Oktober 2025. 04 Rapat Padita HKBP tahun 2025. Rapat Padita HKBP tahun 2025 di Patupa di hari tanggal Senin sahat tu hari Kamis 27 Oktober 2025. Inganan Auditorium Seminarium Sipoholon Tapanuli Utara. Borhat dosude panditata madohoti rapoti jala domo tusi sian situa majolo namanguluhon PHD ni punguan kur. 05 Kegiatan United Evangelical Mission atau UEM. Eporus HKBP marhite surat nomor sada opat sia 2 garing L 0 sada opat sia 2 garing L 0 sia garing 10 Romawi garing 2025 manugasson Inang Dr. Anda Sandra Sidabutar Ketua Forum Konferensi Perempuan HKBP lau mandohoti kegiatan UEM dohot topik Women Leadership and Political Education. Ima nadi Patupa di hari tanggal Senin 27 Oktober sahatu Sabtu sada November 2025. Inganan Malang Jawa Timur. 06 Hamauleateon ni huriata Hamauleateon ni huria tu sumbangan ni ruas. Sada huria pasahaton hamauleateon tu keluarga situa Insinyur Ido Huta Barat MSM Dr. Anda Sandra Boru Sidabutar nama nubakon ima baju seragam satpam gereja masing-masing 2 stel, sepatu masing-masing sada stel, masing-masing sada topi, baju seragam OB masing-masing 2 stel, sepatu masing-masing sada stel. 2. Huria pasahaton hamauleateon tu Inang Dr. Anda Sandra Sidabutar Ketua PPD Distrik Walu DKI Jakarta na bekerja sama dohot Dinas Pertamanan dan Hutan Kota na manubakon sada unit bak sampah ukuran besar dohot 2 batang pohon berbunga domu tu penghijauan ni taman ni huriata. 07 Dewan Koinonia Seksi Remaja HKBP Pasar Minggu naing patupahon kegiatan workshop remaja tahun 2025 dohot tema Hidup Kudus di Masa Remaja. Subtema
Hendaknya remaja mengingat tubuhnya adalah bait Allah dan menjaga kekudusannya di Patupa di hari Sadarion, hari tanggal Minggu 26 Oktober 2025, pukul 10.30 saat 16.00 WIB, Dung Sidung Parmingguon Remaja, Inganan Ruang Serbaguna. Narasumber Sulastri Pardede, MPSI, Psikolog. Seksi AMA, Kesehatian Punguan Kur AMA. Punguan Kur AMA naik patupahon kegiatan kesehatian ima di hari tanggal Jumat 30 Oktober sahat tuari Minggu 2 November 2025. Inganan Wisma Kinasih PGI Bogor. Dewan Marturia, Seksi Sending. Parmingguon di Bagas ni ruas Namar Sahid Menahun. Di hari Minggu Sadarion 26 Oktober 2025 di Patupa Huriyat Tado Marhite Seksi Sending. Ima Parmingguon di Bagas ni ruas Namar Sahid Menahun. Ima di Bagas ni keluarga Nyonya Panjaitan Dumaria Boru Tampu Bolon wilayah Sada. Masuk pukul 10.00 WIB. 08 Dak Danak Nasorang. Di basa-basahon Tuhat Tado Sada Dak Danak Bawa na di hari Kamis 16 Oktober 2025 di keluarga Reonaldo Situmorang Dede Lisna Boru Sigalingging. Alamat di Jalan Empang Tolu nomor 70 RT 14 RW 0 Sada Jakarta Selatan wilayah Sia. Hipas Dodak Danaki Songoni Nang Natorasna. 0 Sia Ruas Napida di Bagasan Minggu Sadarion Minggu 26 Oktober 2025 Nungapida anggota Ruas Nuhuriata Ima Don Peter Tampu Bolon Ervani Restiana Boru Simanjuntak. Dohot 2 halak ianakon nasida wilayah Sapulonom. Pidda tu HKBP Immanuel Kandang Roda Cibinong Bogor. 10 Namar Bagas. Tikting Parjolo Dohot Paduahon. Naing Majalo Pasu-pasu Parbagason ma Abednego Christian Sihite SE anak ni amata Torang Sihite tubuh ni inata Sonta Boru Sihombing. Alamat Jalan Gunuk Gang Haji Taya, anggota jemaat HKBP Pasar Minggu Resort Pasar Minggu wilayah Sada. Dohot nanaing Orwana Erna Boru Hutasoid AMD Boru ni amata Manihar Hutasoid tubuh ni inata Emi Boru Simamora. Alamat Lumban Togap Hutasoid Sada Litong ni Huta Sumatera Utara, anggota jemaat HKBP Hutasoid Resort Hutasoid. Pamasu-masuan di Patupa di hari Sabtu Sada November 2025 pukul sia 00 WIB di HKBP Sileang Resort Sileang. 10 Sada Ruas Namonding. Nah di hari Senin 20 Oktober 2025 Nunga Jumolo Monding Amata Situa Evangelius Maraden Edward Sidabutar SH umur 74 tahun. Nahina baluhon ni inata Linda Putisora Boru Pardede. Alamat Jalan Balai Rakyat RT 02 RW 02 nomor 10 Jakarta Selatan wilayah Sapulutolu. Tatangyakon ma asatibu tarapul keluarga Namar Sitaonone. 10.2 Ruas ni Huriata Namar ulang tahun. Saluhut ruas nang parhalado HKBP Pasar Minggu pasahaton selamat ulang tahun ma tuhamuna. Saluhut ruas Namar ulang tahun hatu tubuh dohot marulang tahun Parsaripeon. Mamuka sian tanggal 26 Oktober sahat tu tanggal sada November 2025. Goar-goar nama ulang tahun Boy Mataida di buku Warta Jemaat.
Hatani debata nagabe ojahan nilas ni rohatai di enet do sian Yesaya bin 21 ayat 10. Unang ho mabiar ayau do dongamu unang biahat ton ho ay au do debatam au margogoi hon ho huhut mangurupi ho huhut maniopi ho marhite hite siamun ni hati gorammu. 10 tolu ruas namar sahid. Tuaka ruas namar sahid na dirawat di rumah sakit, dirawat di Jabu, rawat jalan, dohot akka namar sahid menahun, dohonon nami ma sai di pasu-pasu tuhat taima sude pangubation na di jalom muna. Tibu malum parsahitoni. Tatangyakon manasida asa tibu malum sian parsahiton, daftar goar-goar na di bagasan parsahiton, Boy mata ida jalata jaha di buku warta jemaat. Tikting na sojinahahon dohot parhepengon ni huriata. Boy mata jaha di buku warta jemaat nang di parade huriata. Songonima tikting dihita di bagasan saminggon. Tapi kema hede puji-pujian sian korama.
Mare Demaita, siang buku di nomor 555 Esari Tulutna, lalu sama pilihan berjudul 1A, 2, 1B.
dame ni debatana sumurung sian saluhut na roha. Imana mangaramoti hati-hati duhu pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas marihita saluhu na kamanginang. Tajak kumahatanya debata jamita di mingguta sedarion na dienet sian suratnya Apostel Paulus tu si Timoteus. Ima di buku 2 Timoteus biddu tolu ayat 10 sahat rodi ayat 10 pitu na ni ihotan ni tema ripas jalahobas tu nasa ulaun na denggan. Hujau kami memadihita takasma tapai hutihut songonom mahatana. Alai di ihut toko doau di poda, di parange, di tahi, di hapor siaon, di labas holong doho bengek ni roha, di bagasan aka pangaleleleon, hapor suhon, aka namasa tuau di Antioquia, di Iconium, di Listra, pangaleleon nasai gudang do hutaon, jala di palua Tuhani doau, sian saluhu nai. Alai daktar bahen sohonalele nasa nanaing marparangin na daulat marhite-hite Kristus Yesus. Alay na makabugani hamaguan na do akaparjahat dohot siulas uti-utian. Na pauto-tohod do nasida huhut di pauto-to. Alay ang goho sa imiyam ma di bagasan akan naginuruhon. Jalanaung hinapor siya ammi ay di botohodo na mangajar hos satuho. Huhut ala di botoho siyan sihete-hete homirope surat na badiyai na margugo pabisukoko asa taruli di haluaon marhite-hite hapor siyaon di Kristus Yesus. Ay nasa surati sinihaton ni debatado jalahasea mamudai mamicang pauliulihon manugunugu di bagasan hati goran asa ripas halak ni debata hobas tunasa ulaon nadenggan ima sahakna hurian itu hatta memukka di tahun 2025 tahun transformasi sahatu 4 tahun tuna mengihut berarti 4 tahun mah program goar ni program ni huriat taha KBP ima transformasi jala dibuat do topik ni sian surah ni Apostel Paulus Rom 12 ayat 2 nama dok unang gabe sarobak kamu dohot portibion alai gabe ibaru mahamu dung muba pikiran muna takas duta boto hurian itu hatta hahulumud do portibion doho aka parhuaso nang aka toddi nadong di portibion hahulumud doi jala aka hajahatod do aka nabinahin. Jadi marasing dua sisi yang bertolak belakang do portibi doho Banua Gijang. Parhuaso di Banua Gijang na diguari istilah na rupani doho akka toddi hahulumon na di portibion. Itu dua sisi yang bertolak belakang. Taida mahurian itu hatta siapa no pau parjulu di toppa de bata langit doho tanoon makulum dope. Alai ala hatiuro do sia Gijang hahulumud do di portibion pitor di toppa de batama di paro de batama hatiuron manodangi hahulumudi ima panopaon di hari perjulu di toppa de batama natiur jala do mutusido hurian itu hatta ubana di do tua Yesus Kristus di jamita di doluk maredupon akasi hutun ibana di goari do akasi hutun ibana ima sibuan sodak katiuron hamudo
panodang ni portibion din na Jesus Kristus. Na marlapatan hurian itu hata di payungod do tuhita pabua anggo na di sianganon hahulumod do jala kahajahatod do akan niulana. Iro na masa hati hay hurian itu hata di masa partikian ni si Timoteus na manguluhon huria Efesus hati hay. Macai gudang do aka perbuatan-perbuatan aka parangin na sudinggan memang benar-benar hapurtibium ma aka parangin ni jolma hati hay. Nadong di kota Efesus sebagai pusat penyembahan Dewi Artemis, songoninang aka pabayanan ni jolma secara moral sangat merosot. Jadi gudang guna sida nasai marrohadiri la mangyahi akka hanguluan narikotu hagio di perdagingon doho manggulut haportibion. Dumutusima di do apostel Paulus matu si Timoteus anggohonian takasdo di hutuk koau di poda ini si Paulus takasdo di hutuk koau di poda songoni di parange di tahi di haporsiau lebas ni horoha dua kanasing aka pabayanan na dinggani. Ima di do apostel Paulus tu si Timoteus alai huhut ala di botoho alanggoho say miyam ma di bagasan akan naginuruhommu miyam ma di bagasan akan naginuruhommu jalan naung hina porsiau mi ay di botoho do na mengajar hos satuho. Nama lapatan hurian itu hatta adong soso sian apostel Paulus tu si Timoteus na manguluho kuria Efesus na tongon mangadopi situasi panguluon na gabi hasomalan ni masyarakat sekitar akka hasomalan na sodinggan ulaw kahulumon akan najat ujungnya di payung apostel Paulus ma si Timoteus asa hot ibana marsitiopan tu hata manang pangajaran na ginuruhonna ima hata yang dia bata. Asa unang gabi sa robbang doho portibi doho tahulumuni. Asa unang gabi dos doho portibi hahulumuni. Asa unang gabi mangihut tuaka ulaw kahulumon. Alay naing manian si Timoteus naung majakon pangajaran hata yang dia bata pangajaran akan nadinggan si ulahonon ni akan manadda dia bata imanya ditiup unang terkait tu akka nani hasomalhon ni nadiba akan namangulahon ulaw kahulumuni. Himana perjolo na naing si pasahaton ni apostel Paulus tu si Timoteus asabuin niyan masitiopan di hatang dia bata akan naung ni guruhon na. Takas do taboto si unike natoras ni si Paulus pe opung na pe lunga pala takas meneda hatang dia bata akaido mamemehon hatang dia bata tu si Timoteus tabba mamuse si Paulus mangajarhon akahata ini debata akaiman yan inarohani si Paulus ditiup si Timoteus ditiki mangadupi keadaan hasomalan ni jolma di nahumaliang ibana makasomalhon naso denggan hurian itu hatta lacongonima nanai si pasahaton itu pujami tau tuhita asa takas mata ingot pabua naso dos cita dang saudura kita doho portibion dak saudura kita doho parhuaso nadong na di portibion ima huaso hahulumuni hidup bana di do parpesalme mulut ajaha di pesalme bidu sairei mertua makajoma naso saudura do aka pangicahi aka pangarehe aka siulau na jahat memang dak saudura kita do portibion Morido portibion ima kahajahat do masuk na kamanginang. Jaledang siuhut tonot ta aka tahi na jahat. Dia kaulau na dinggad do di memeho tuhita siulah honota marhite aka pangajaran di hatanya dia bata natajalo saliling di ngulut taon. Buha mahita hurian itu hatta mangadupi situasi ni panguluan na maragam di tagan di ngulut di hasiang anon. Tingkat-tingkat kejahatan yang semakin merajalela. Pabahenan hahulumon nagabi sada hasomalan naung ni hasomalhon ni jolma. Songon halak na porsia hita. Naing maniat takas hita hot ojahan hajong jongata. Memang hurian itu hatta dorasdo
panait ni waso hahulumuni. Laho manait tita asa dohot tita mangulahon ulahon hahulumun. Macay doras dui kamangina. Doras jala koras. Jadi adong doa marhite-hite ela-ela kajaji baga-baga dia kana tabu dayon. Naboy do jolmai ditait lao mangula akan nasudenggang dengan janji imbalan yang menyenangkan. Alai bodo siasada sisi na asing. Nang dipaksa jolmai halak naporsiai mengulau kajahaton manibil siya kasitongani marhite-hite kekerasan, ancaman, intimidasi, dohot aka bentuk-bentuk kekerasan lainnya. Isongon nani adopan ni Apostel Paulus dihurukko di bana ditakop di bana songon nani hatahon nau tu si Timoteus. Alai di padua Tuhani dua unin na ibana rupani. Bohado hita molo mangadopion. Nain ditai tita mangulahon akan asodengga kaholomoni dengan dari dua sisi. Baik dengan cara godaan tentang iming-iming janji imbalan yang enak-enak, manang serenari, merhite paksaan, ancaman intimidasi, penderitaan. Na dua nabodo dimungkinkan masa maradopon akan laporsia. Laho manait atau memaksa naporsia akan nasitong natiguri mangulahon akan nasositong. Laos manghiutu sido akamanginang. La mangadopi i tong dosong ni Apostel Paulus sodo ho mahitanian masitiopan di hatani di bata nataguru honi. Agudang do aka cara-cara ni huaso aportibionon laho mangaliluhok kita dengan hikmat-hikmat, kepintaran-kepintaran asaboy hita dipengaruhi. Jila mangadupi pisudi aka manginang asa unang dohot tita tertai binahin ni aka pangototoyon na binahin naing manyak kita masitiupad di hatay di bata. Molo tuhuria Efesus di do Apostel Paulus do rupani yang go sijata nabui bahenota laho mangalo huaso hahulumuni mahatanya debatado aido podang ni toddi hatani debatado podang ni toddi molo nunga marujahat tu hatanya debatahita beracuan kepada firman Tuhan pengajaran yang ada di dalamnya untuk melakukan berbagai hal yang perlu kita lakukan, untuk mengambil kebijakan tentang sesuatu yang memang harus kita putuskan, sai namonang dohita, maralohon akka huaso hahulumuni, nanaing mangarongom nguluta, nanaing mangarongrong nguluta, nanaing mangago nguluta. Alanima huren itu hatta macergama tabadi rohataon hatang idebata. Ay molo di juan di sada di do debatado hatai jala hatai gabi daging jadi hanggo hatai debata ido debata. Molo di pesalme 110 105 di do rupani hatamido sululu patu jala hati uro di dalaku ala memang hataido wujud kehadiran di debata laho manugunugu hita manuturi roha doho pikirata laho mangulahon nadinggan asa do hita sian aka ancaman-ancaman kebinasaan na niulan ya kasih polisi waso hahulumudi alanir kotiam mahita rupani marsaur do hatang debata tapasaur hom madirita tu hatang debata taguruhon hatang debata taajarhon hatang debata tu akasuddu no poso song nabinay ni opung do omak ni si Timoteusi asa tong nang akayana kota pinoparta suduk no poso generasi penerus gereja juga mereka terbekali dengan ajaran kebenaran imahatani debata. Perlu mahita memang dakkolan nama jakon manangihon
dang kholan maboto alai naing ma hangudu honot tai hatani debata marhite-hite na mangului sude akka pangajaran panugunuguon panuturion nadong di bagasan na mangihut hurian itu hata taida musai sia turput jami taon na perlu sibotot tadi tonga-tonga ni ngulut taon molo jabar ni akasiulah hati goran ima akan menghadapi sikap orang yang antipati sebagian, si hasugu honoton sebagian. Akan mangulahon hati gora di tonga-tonga ni godang ni akan asotigor, gabe sisu godui akamangina. Molo lingkungan tarupa nga lingkungan naung membudayakan ketidakbenaran, hapi adong di si nanaing pasitokon, gabi sudidu mangalui. Semua akan menganggap bermusuh. Tentu hurian itu hatta molo songoni. Holo duduk pakilalata. Seandainya posisi kita ada di sana, dinalaho patikoson akan ahuran tikos. Segudang menyerak kita, gudang memakasugu kita. Gabe olu sipata duk tahilala mengadupi situasi nasonguri. Alai pe di bagasani hurian itu hata tabigiru nakaning para geda majahahon. Hata ni Apostel Paulus nama dok yang gua kasih taonon na di Portibion. Molo pe si taono tagoari i. Alani te costa hajong jokon gudang makasugu kita lagi. Molo pia kasih taono ni tung suadong gui martibakon hasangapon si papataron di batas sugut. Jalaido na pineo ni na hinirim ni Apostel Paulus. Hasangapot chogotido na hinirim ni Apostel Paulus songon upani halujaon na patupahon akan adenggan mangajarhon akan adenggan makajongjokon akan adenggan. Di tonga-tonga ni situasi na gudang dinamika dia dopi bana na mabay-pait pakilalan di perdagingon. Alai semangat secara partudion. Ngolu sogotiru na hinirim ni Apostel Paulus. Songon upani akan ni ulana marado petuhani. Upani akan ni hobasanna marado petuhani di tonga-tonga ni nguduna. Dangarong na asing hurian itu hatta. Molo penaasing dang makamolatehon na niulana dang apala marsakibana di sihuran itu hatta. Ala memang narumiko di bana pujian siad debatado. Narumiko di bana upa siad debatado. Jalan no marga na tumibbo di bana ima haluan ni toddi. Dada haluan ni daging. Dada pasaut akka pangiduan ni daging. Alai anarikot dingoluni tordinado no marga di ibana. Riko maon hanguluhonot tanak kita pe hurian itu hatta kamanginang. Asa molo uju mangulak kaulaw na dengga kita patupakan na denggani sotuk pola tahirim no marga di hita makirim upas ya jolma. Asa boy hita mangulak kana denggan songo topi ini mingguta sadarion ripas hobas tunasa ulaw na denggan. Ay molo tonggo hita makirim sian akka nata nadinggan nata ulai sian akka pujian manang sia jolma tuk subuh do ripas halak ni debata dang beripat cita mangula akan nadinggan pasti do gabi mudur do. Angalo jauh panition, loja panition, tung soadonggo wujud ucapan terima kasih sakuria inna kan sogok-sogok ne dong lebih panitia. Bahkan mungkin mar minggu pe di sodongo lebih. Jangan-jangan di jalo surat pindah kan itu. Karena merasa seperti itu. Alai bohado sa sitong na hitaon boy patupak kanadengga di tonga-tonga ningoluta memang dengan fokus untuk suatu upah. Untuk mendapat upah pujian dari Tuhan. Tuhan dona mengatur honguluta manang nabo hape.
Molo pesu sahita gudang makasugo kita lani mangulaw na dinggan manang ngalu jahita taulan na dinggan tuk swadonggo flashback ni siya nakajulma marurupo kita madok moliate manang rasa hormat tu hita unak po lalu jahita di sihuran itu hatta Tuhan do na mangaturi menjadi honi sudi akan atas KPI. So apostol Paulus itu puja mitau na di hataon na rupani nape dilile ibana nape sipata rupani digasa ibana maporsuk ibana alair ibana Tuhanido palua honau jala di palu Tuhan dua sia saduhu lainna mulu sakat ni nasing nai manggo saya mana nai pamateho ternyata mulu dia bata madok dak songoni mulu ngade bata paluahon saudu melu apostol Paulus mulu nasing pemerasa kita tidak terhormat Tuhan pasti beri kehormatan dengan cara yang lain. Jadi unang mai ujah dihita huren itu hatta mulu naing patu pakan denggal di tonga-tonga ni ngudut tau maredop petuhani taida ma nasa natapatu pai nama baik tu dia batadui. Tengok doatan itu Yesus taringot tusikan. Nasa nama bain tu saya dia sian anggi ku nami meton na tu audui. Jadi nama lapatan bukan hanya untuk membantu yang kecil masuknya di situ masyarakat sederhana yang miskin bukan hanya sesederhana itu maksudnya. Tetapi semua apa yang kita lakukan itu di dalam hidup kita itulah perlakuan kita kepada Tuhan. Unang mata dia rupani Adonai hubai Tuhan, Adonai naung hubai Tuhan. Jadi ulu tadi rupani Adonai hubai Tuhan. Dan ikut na langsung tu Tuhani molo tu gereja seso marsinggangi kan. Iso marsinggangi terus tu silangi, haul silangi terus, haul gabari Yesus bukan begitu. Haul bibeli buti terus. Tuhan odo hatamu haul dau perbuatan, tindakan. Karena perbuatan kita kepada Tuhan itu adalah gimana perbuatan kita kepada sesama. Bohado pabahenata baik sesama ciptaan maupun kepada sesama manusia. Jadi mergugu mahita. Songo nairo ni na pinangiru ni debata tu hita marhite topik ni minggu tasadarion asari pas hita sudi tu nasa ulaon nadinggan asa margugu hita patu pahonon na parjulu didok tu hita nakaning sadama pegangata asa margugu hita dangi dang hatani halak kiri kanan dang hatani penasia sia jolma alai hatani debata do pegangata nomor lapatan apapun yang kamu lakukan, perbuatlah itu seperti kepada Tuhan, bukan kepada manusia. Jadi asabui songoni, hatanya dia batama tapeo. Mana kebenaran? Persito perdisi mahita. Molong atau ulai, pasti kita bisa tetap langgeng sampai mati berbuat yang baik tanpa menurun frekuensi manang volume holan alani akka nahinirim ni hapurtibion pujian on rasa hormatan tidak seperti itu. Gimana perjulu tapeo ma hatanya dia bata ma nagabe ojahan dihita laho mangulahoni dungina paduahon batotong mahita akka manginang bui rap margugo di bagasan benget ni roha nakpesipata tadupi hapor suhon. Jangan berhenti berbuah hanya karena terpaan panas matahari terik atau mungkin hujan badai ale terus mahita marperbue nape gudang sipata akka panggosa-gosa panggugai ini huaso hahulumon adong akka parjahat neng majahati hita maka suguhun akan nadinggan natabain ho mahita makirim di bagasan las niroha dia ka upa si jalota sia Tuhani unang ma sia jol mata hirim akka upa ni nadinggan nataulai ayu balgado nanang silehono ni debata tu hita sian akai songo balos ni akan nadinggan nataulahon di ngudutta. Amin. Martangi yang mahita.
Muliate madihuali Tuhan, naung makatahon hatam tuhami di obbason. Pargugoy mahami majakon hatami di ngulu nami. Songo podang nito dinami laho mangalo huwaso hahulumun nasai manai tami tuaka ulaon hahulumuni. Totong mamargugo hami Tuhan, tumpe sipata bernit hacit tuai hami. Ala naso sarobak kami tuaka parjahat. Ho mabayar rohanami Tuhan. Jongjong dihasit tongami. Marsi tiupan tuhatam nabadiai. Debata Jehovah manami. Tanya konon nami doa karungan nami na marsahit. Tua dopamu. Nasa homa Tuhan. Nabandaoni nasida. Na masu-masu pangobation nasida. Moro nung ho Tuhan. Na manupahi. Sudi pangobation nasida. Jupak kamalumom ma. Akadungan namin na marsahi di tikyon. Atong patupa may Tuhan. Di pangobation ni ama namin na posoma masitua. Ka ersianipar. Inang tabunan borusitorus. Inang nenggolab borusitorus. Inang anderina borusihan. Ama sahat. Utabarat. Amang aris pajaitan, amang ari tonang. Songoni Tuhan, tinaposom amang situa PVT silalahi, amang Raguel si haloho, inang si barani huta barat, inang lasma borusi majutak, inang si tohang borusi majutak, inang si tanggang borusi tumorang, melki silalahi, inang si hiti borusi hombing, inang si boru borusi giro, inang si tua game pardidi boru huta galung, amang insinyur MT Raja Guguk, inang MT Raja Guguk baru tabarat, inang siaturi butar-butar, amang situa Epson lebaturuan, amang Daniel Alfredo Tampu Bolon, inang NOP si homing baru tagalong, amang Tarida siahaan, inang siahaan baru panjaitan, amang Manotang si Buya, inang situa si Tompul baru hutasoit, Christopher Pakpahan, inang situa Priska baru hutapea, inang Napitupulu baru hutapea, inang Munte baru manulang, amang Dehasa Mosir, amang Edison Siburian, amang Farel Panjaitan, amang Sintua Purba, amang Calo Situasi Majutak baru lebat tobing, inang Panjaita baru Tapubulon, amang Pesi Lalahi, amang Menara Huta Barat, amang Insinir Oka Aruan, inang Lumbanturuan baru Silitonga, amang Hokman Sibuya, Maruli Butar-Butar, mang Sultan Panusunan Utagalong, Nurdin Manurung, inang hutauruk baru si majutak, inang silabong baru si majutak, inang si topul baru lubis, ama marsakap huta barat, inang si majutak baru lubat tobing, doho ina nami inang si mamora baru si manjutak, nang dongan nami nasuboto hami Tuhan natongon di bagasan persahito di tikyon, homa Tuhan na pamalupotsa, pasupasu sudi pangubation na jinalo nasida. Ali dia bata Jehovah manami, lasong lima di dongan nami keluarga na marhabot ni roha, di parmodini na poso mamanami si tu evangelis MC Dabutar, apo lima Tuhan roha nina nami na makabaluhotsa, inang boru pardidi, song ni yanakon, song ni nang pahopo na sida pe, totong madibagasan apo lapo na sumurong na siyako na sida Tuhan, pargugoy ina nami madala ni nguluna, di habalun na tujuan na riyon, lampapatar ma Tuhan, akapasupasu las ni roha, idaw ni ina nami, maredup dirina, maredup yanakon nang pahopuna, asa tarapul roha na sida, marhiti akalas ni rohai. Ali di batay Jehovah manami latsongonima nang akadungan nami na marulak tahod di bagasan na sa minggon. Huamaratyo kami do Tuhan, sudi denggan di basam rak do hamin nuaing tua dopam mumakamartyo sudi nai, ay hinorhon ni pangaramotyo do gugo na siyako do Tuhan, uban nabuya kadungan nami, na marulak tahod di bagasan sa minggo marhahi pason sahat roditikyon. Asi maroham Tuhan, totong maparmahani udu nilaka ni ngulu nasida, ganuk marsada-sada, keluarga ganuk keluarga na berulang tahun persaripeon. Totong maho Tuhan na manguluhom marumudu-mudu, dohok na manarihon ngulu nasida, lehon bisuk tu nasida Tuhan. Laho mamakke partikian na tinabami si dalan nasida, asa gabi martaba-taba kapasu-pasu las ni roha, si jaloon na siyako, tabay umur na gadyang di nasida Tuhan. Totong madibagas alas ni roha dot hai pason nasida ganuk marsada-sada. Ali dia bata Jehovah manami,
lasong ni manang sakap ni huriam dinalau patupa rapot penyusunan dohok manotopo program kerja HKBP Pasar Minggu dohok program anggaran 2026 disalutna ke persiapan dohok tahapan rapot penyusunan dohok lawa manotopon program kerja dohok anggaran ni huriamon tuho mapasatami Tuhan asaho manapatuluconi tordim di perbadia ma si panuturi disude akka tim na mempersiapkan sude akka bahan-bahan rapot taringo tu program kerja do anggaran di huriam si pakyon nami tu tahun 2026 nanaing ro sai aka program na ding gamatu Tuhan na relevan obar tu partikian nami na pala dibutuhkan di partikian nami nuaingon dinalaho pemajuhon huriam HKBP Pasar Minggu secara khusus di Pakubasion lasoni mali debata Jehovah manami di pesta puncak tahun transformasi 2025 HKBP Pasar Minggu tuho mapasatami Tuhan niluhun ina posom ina situahani beruhuta galung tuk pati rumah Tuhan songut diape konsep pelaksanaan pesta puncak tahun transformasi ni huriamon asa bui tulus denggam merdalan pahehehon parsauran nangolu partodion dong songoni Tuhan ataridani huriamon na peduli tu parsuromu imalaho makarikoton haulion ni lingkungan alam na pinasahamu inganan nami ali debata Jehovah manami lasong ni manang sakap ni United Evangelism Mission UM naing patupa pertemuan di Malang tanggal 27 Oktober 1 tanggal 1 November di dohotan ni nanami ng Dr. Anda Sandra Borusida Butar sebagai ketua konferensi perempuan HKBP perwakilan di huriam HKBP. Homa Tuhan napatiruhun ulaw ni asa dinggam mardalan dinalaw mangarang rangi taringot tuaka ulaw misi United Evangelism Mission lumobi Tuhan taringot tu kepimpinan ni aka parupuan nabui pakyomu gabe ruas na mangulu pahehehon parsauran songoninang na marbarita na uli itu sadok dia portibion di bagasa kaya paso may nanami ina Dr. Anda Sandra sidabutar madohoti kegiatan ni leling ni 27 Oktober sampai tu sangat tanggal 1 November nanaing ro lasong ni ali Tuhan huriam HKBP na boloni laho patu parapo padita HKBP mamukka di hari marsugut sahatu tanggal 30 di seminarium Sipoholon tetong ma patiur lakkan sudiakan na posom padita na hinobasan di tonga-tonga ni huriam marhite-hite to dim to di purbadiay horo na pajan jokot na sida sa luhuna kapadita na pinili mo atong loas masudia kapadita HKBP di bagasan hatiuron borhat tuingan rapot di seminarium Sipoholon dohot selama madohoti rapoti sena mamuka sahat runa mangujungi lasoni li batay Jehovah manami kegiatan workshop remaja nanay patupan ni huriam di bagasan Tikyon dengan tema hidup kudus di masa remaja pati rumah Tuhan pasu-pasu mai asa tutu bui merdongat tontodim to di purbadiai suam masude aka materi-materi pengajaran na pinasahan ni narasumber di rohani kaya nakon nami remaja lasoni mali debata Jehovah manami punguan Korama mersakat lapatu pa acara kesehatan di Wisma Kinasi Bogor tu hari Jumat Sabtu Minggu naneng ro pati rumah Tuhan lakana sida songoni nang perdalan ni acara kesehatan sena mamuka sahat rodi na mangujungi boy hami Tuhan musim berparsauran ditongan ni huriamod di bagasan semangat ne baru di antara anggota Korama asanggiat di bagasan semangat ne baru na sida totong ganuk mersada-sada pahibakon sudi program Korama secara khusus songoninang di tonga-tonga ni program ni huriamon ali debata Jehovah manami patulus masakap ni rohani anak doh boru ni huriam na marsakat naing marbagas molo pesihol rohana sida Tuhan di pasu-pasu parsaripios yako tuko matua marasi roha lau pasaut tombangaleho pasu-pasu parsaripioni di hari na binuhul na sida Tuhan marpanupak maho gabi hari na tiuru mayi bayeh lomu Tuhan ari hasahatan ni pasu-pasu padongat caripio tu na sida nang sude na sinakapan ni rohana sida lau madohoti ulau ni patulus manangi leho makapartikian na dinggat tu na sida saluhuna asa daho masahit daho songgot-songgot
Do Tuhan parmaran sian nasida. Ali de bata Jehovah manami la congoni manang akka pasu-pasu na pinasamu Tuhan misaluhu na tu kaumulati kami mai. Lumubi Tuhan tidak dana na sorang di keluarganya manami situ orang bodu sigalingking. Homa Tuhan na manupahi ulu ni padalani ulu ni keluarga nasida. Ibu-ibu rumah kurang ma Tuhan dana na pinalume homi tu keluarganya manami situ orang inang bodu sigalingking. Di bagasa pangatiomu masude panggulmito ni guluna. Songoni na toras lape di bagasa kai pason. Pasu-pasu mahami na sa huriyaw Tuhan. Name-met sa hato na matua. Ho manamanggungum dahi ng tudi nami. Namarmahani ngulo nami area doho borngin. Mulo nung aho tu harapo kami. So nang mangulo nami. Mangula akaulaw nami. Marhite Kristus Jesus. Asi maruham. Tangihom mahami. Amen. Hurian itu hatta taparade mapiliata. Tapelihom adibagas alas niroha. Huhut marede. Sia bukede nomor 610 siang.
tanah uli ayah karang majalo uasa dorisi ede ono kui barita holongo ni Jesus Tuhaki ringgas au kamu aho barita raumu barita holongo ni Jesus Tuhaki. Hingga sau pabo di Jesus Tuhaki hingga sau pabo aina si tonggoi maruat nasa honso so ada tulus ni ringga sau pabo aho barita laumuli barita holongon ni Jesus Tuhaki. Tatanya koma peliata martanyang mahita ali di batama namin na di banua gijang hodo haroroan ni saluhut silehol lehon na dinggad doho nasa ulibasa na mauliutus upasatami masian na nilehom mitu hami pelen nami tuho say jalo maigabe uap na hutsus di jolom pasu-pasu mai jala ramoti asa huparhasya kami peleanon pati bulho karajaom mo dito nga ni huriam doho di portibion buhay marohanami marhite-hite tordim asalam hutadahami godang ni silehol lehom mitu hami asalam girgir hami madok mauleate tuho marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliyama namin na di banua gijang, say pinarbadia maguarmo, say Roma harajom, say saut malomo ni roham di banua tongon songon na di banua gijang. Lehom matuhami sa daron hangodua siapari, si samadusa nami songo panesa nami, di dusan di dongan na mardusa tuhami. Unak kami tugihon tu pangujunan, palua mahami sian pangako.
Jalo hamu ma pasu-pasu ni Tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Di sodako Tuhan debatama buhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopako Tuhan debatama buhina tuho jala di pasaor madamena tutodim. Oras madita manginang taparade marohata madohote acara majalo ulos ruas ni huriata na marula tau 70 tahun marede mahita nanai siulosan Roma 70 satokin unang anjo adong nyak kita na haruar asa homi acara tau marede hita. Iya. Mulai dari Tuhan, napa wacuk kita sardo tiba dari pikio terui tadi gugu pasu-pasu di baru Tuhan. Los tapak kema di pikion hari nanti berbeda di Tuhan. Tinalahu makalacon pasu-pasu di ngejam tu amang inang bison amarulah tahu itu dulu. Ima diamang Dr. Christianus Manihuru dohot di inang Sukartini Boru Siboya. Ya jadi di hamama do di Nandison baru lain baru pagi debatado nama paru kita. Kuaso naido nama ngaramu tidak ingin untuk kita. Jadi molupe ulang tahun muna nabal pitu puluh honon. Ape honon libuliat tak uloso tangian kolama. So tanya taruh panggilan harapata silihon di wadah tawama. So ini nangkui nampe asa ketong di parulos itu kamu magitihi di wasonai madalani usia tua ya usia lanjut usia tidak salah di rohan kamu laho maulidi lakukan asa tanya lagu pali basonai di pengarap batak rupankan nanti kurutu tujuh kita pian di masa tua masa lansia itu dia kamu amang inang mengalaka di usia tua saya di sini aku dapat persediaan asa yang disita berdua mah panggilan si boro kacau ini mah kita tulisan namai upama mai berlukun amat doa inang badai batasi berdua poras mahamu di paroro asa sasa disuruh masa turutian menon usaha ape urusan sahab batang yang dihuriatan dari Tuhan sesaat namun tupat horasan di pasu-pasu Tuhan botima musik.
Besok kita akan ulang pada dulu. Unang era olanau pinci bisa lagi. Sampai tak ada waktu pada dulu ni. Sesuai berpujuk dah. Iya. Sama. Jadi mak asahabe ape urusi Tuhanmu aman tinang. Kilas rohani Huria Terwi sebagai dukungan semangat semangat tangnya. Tuhan memani hulu doa tinang urusi Huria. Tidak. Kalau ini maklainya mahita. Hari dibata jauh kemalami, pemaruan nami, nabui mengadihuk kami di nami, ditikir rohan Tuhan nasab beliau, akan di pasar itu untuk mengalir itu. Dulu dagat jannah penasahan Tuhan berguru dan kaya masuk. Tuhan menami di sana anak itu, soalnya di ina nami ina guru sebuah. Olah pokok umumnya sudah 20 tahun, itu berdasar. Ay pasok masih Tuhan menurut pediap tehon huyamon ulos tua manani yang madibu diusia nasidah 70 tahun doa dinanami yang berusia diusia nasidah 70 tahun so hirup rohanani nasidah Tuhan asa betok bahwa nama parolos dari mengkut dinanami dosa soalnya dinanami dinamad dalani masa usia lansia Tuhan 70 tahun itu akan menangis berdasarkan berdita di perwujudan nasi dan dalam hubungan asa berdina dengan kumpul rohani pikiran nasi dan Tuhan. Sesahak ini sudah hidup di rohani keluarga pada rukun akan lebih terhubungan soal hidup di rohani keluarga pada rukun nasi. Oh mana pasal itu? Ayah hubungan sudah akan ada di daging enam toki nasi. Atau masalah mau Tuhan. Mahindi sudi apa pokok basir nanti paling mulia rodi saya ini di bagasan Kristus Yesus tanggi humma tanggi nama amin asin rohani Tuhan Yesus Kristus doa korong rohani lewat Allah doa persauran itu diperbaiki dia iman nah saya Tuhan itu saya amin iya musik pasu-pasu alay bisa mahina masih jalan